Дзанайты Барисы кандидатурӕ Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары бынатмӕ парламенты советы ӕмбырды банымадтой аккагыл. Йӕ кандидатурӕ раздӕр бахаста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Райсом депутаттӕ радон сессийы рахӕсдзысты кӕронбӕттӕн уынаффӕ. Ӕдӕппӕтӕй бӕрнон кусджытӕ ӕркастысты 40 фарстамӕ. Сӕ иу бирӕсывӕллонджын бинонты исбоны хъалон фӕкъаддӕр кӕныны хъуыддаг. Уымӕй уӕлдай депутаттӕ сразы сты, йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕтты цы бинонты хъомыл кӕнынц, уыдонӕн ӕххуыс кӕныны закъоны проектимӕ. Цыфӕнды карӕн сывӕллоны ныййарджытӕн ныр уыдзӕн семӕ стационарты лӕвар уӕвыны фадат. Нырмӕ уыцы бар лӕвӕрд уыд 4 азы онг цы сывӕллӕттыл цӕуы, уыдоны ныййарджытӕн. Дарддӕр хӕдзарон цӕрӕгойты хъысмӕт. Куыдфӕндыйы цӕстӕй сӕм чи кӕсы, уыдон ивар фиддзысты 3000 сомы, бӕрнон кусджытӕ 15 000 сомы, юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдон та 30 000 сомы онг. Сырдау йӕхи сырдтимӕ чи дара, уыцы фыдмигӕнджытӕ та ӕфхӕрд цӕудзысты карздӕр. Хицӕн адӕмы категоритӕ сӕ чысӕтӕ рафтид кӕндзысты 15 кӕнӕ 30 000 сомы онг, юридикон бӕрнондзинад чи хӕссы, уыдон.